Bon dia, bon dia, bon dia. Nos tin un poco problema, un poco lucha ku internet, pero nos a logra toch via nos studio na Dakota. Y nos ta agradecido pa esey. Nos ta warda un rato asina. Awe nos tin un tema hopi interesante y nos tin nos lidernan di adoracion tambe hunto cu nos, cu lo bay comparti cu nos algo sumamente importante for di e Palabra di Dios, y esey ta con pa adora Dios den temponan di crisis. Ok? Nos no ta bay laga miedo, temor, angustia, ansiedad bin horta nos corazon y hala nos atras for di nos fe den Cristo Jesus, ma juist nos ta bay keda para firme riba e caminda y warda Dios ariba su liberacion, warda Dios riba e momento ke ta hiba nos bek na e lugar ke tin warda pa nos, y un lugar cu ta mucho mas miho cu prome. Sowiso nos bidanan lo no ta mescos mas, pero e ta bezig ta obrando un obra nobo, fresco, pa asina ki ora nos sali pa e djaki nos sali miho. Mi ta spera boso ta scuchando mi bon, laga mi sa, mi ta den mondi aki nanan, e trasnan mondi, mondi, tur caminda mondi. Pero esaki ta Aruba y esaki ta e bendicionnan di Dios. Y um, sa wara un par hende subi, nos ke keda anima tur hende share, share nos devocionalan. Nos ta bezig na Aruba kinanan, pero tambe tin hendenan ku ta compra di idioma aki na Kòrsou, Boneiru, islanan ariba y varios partinan di mundo, Hulanda, Inglatera, mas allá ke esei. Dus um, share, share tur esaki y vooral ku e contenidonan ku nos ta treciendo, nos ta spera ku nan lo ta di gran bendicion pa boso. Alright, mi ta tende hopi bon, esei ke men ku probablemente nan ta skuchando mi bon tambe. Danki na Señor. Nos ta warda dos minuut nei mas. Alright. Mas awer ora nos kaba, e banda aki ta bai sali kora i e banda aki ta bai sali bruin. Anyway, nos ta keda ku e alegria di Señor. Danki pa join nos. Bon dia, bon dia. Bon dia tur mi rumannan. Mi ta un poco den solo, mi no por wak hopi bon den screen, pero mi ta confia cu bosan ta wak y tende nos bon. Ok, tur nos rumannan cu ta sigui nos tambe. Danki ruman Noelia. Danki. Danki pa laga mi sa ku ta skucha mi bon. Um, danki nos rumannan ku ta via nos chatnan tambe siguiendo nos. Bosan share e mensahe aki. Lage plama bai rond. Nos ta wak hopi bia mal noticia ta plama rond rie. Pero nos tin un bon nobo. E bon nobo di Cristo Jesus. Ku nos tin oportunidad via e medionan aki di plam'é mas mihó ainda i mas lié ku e mal notisia mes. Ok? Un minuut mas, e ora nos ta bai kuminsá. Mi ta spera ku e bientu no ta stroba pa skucha, pero boso ta skucha ku klaridat. Ok. Mi kier a yama un bon biní na eh, rumannan Sandra, ruman Joel. Anta E pareha ku ta nos lidernan di adorashon na GSCC. I nan ta hendenan di e Palabra di Dios. I nan ta ku nos for di e promé dia ku GSCC a sali. Nan ta ku nos. Nos ta hopi gradesido pa boso bidanan. Um, i nan ta bai kompartí ku nos awe algu hopi importante. I esei ta kon pa adorá Dios den momentonan di angustia, den momentonan di tribulashon, den momentonan di krísis manera nos ta bibando awor aki nana. Wak, pa adorá Dios ora kos ta bon ta fásil. No tin problema. Anybody can do that. Pero si ainda bo tin rudia pa adorá Señor den momentonan di krísis, den momentonan difísil manera nos ta pasando awor aki nanan, anto esei ta un kos hopi, hopi bon. Anto mi ta kere tambe ku den e krísis aki, Dios ke siña nos e balor ei. Dios ke prepará nos pa un e balor ei ku ta asina, asina importante. Um, nos kier a test, ruman, ya, nan tei, ruman Joel, ruman Sandra. Bosan ta aki? Bosan por saludá numa? Hello. Hello, okay. buen, buen dia, buen dia a todo uh, presente eh, que me online. Dios bendiga vos ricamente. Danke pa e oportunidad, pastor, pa nos por compartir un rato palabra. Es un bendición siempre pa Comparti e palabra di Señor pa asina nos por edifica. Amen. Amen. Ruman Sandra. Kon ta bai Pastor? Bon dia un bia mas y na tur rumannan ku tei online ku ta mirando nos, ku ta skuchando nos, esnan ku lo wak despues tambe. Dios bendiciona boso ricamente. Ok, promé ku nos kuminsá, di sisa e mic ku bosan tin pa nan wak e grandura. Ok, Esei, eh, sei tu mic ah, di e siguiente generashon. Hopi bon. Hopi bon. All right. Bon, nos ta bai um, Comparti ori, mi ta laga nan tuma over y nan ta bai den un, laga nos bisa, un sincronisacion. Mi ta kere ta importante pa cuminsa splica kico adoracion ta prome na Dios vooral. Anto djei nana nos ta bai wak e diferente aspectonan di adoracion y djei nos ta bai yega na e lugar caminda ki beneficio adoracion tin den momentonan asina kinan. Kico adoracion na Dios por yuda mi cune den momentonan asina ke. It's all yours, guys. Amen. Si manera pastor a menciona, vooral den e temponan ku nos ta bibando awor aki, hopi bia nos kurasonnan ta bira intrankil. Anto e ta importante pa nos keda tòg buska Señor den tur tempu. Porque esa tin un echo, laga mi wak un rato. Ah, dal bai. Dus, papiando di e, e tema aki di adoracion, ta importante pa nos sa ku hopi biaha bo por ta tocando of cantando, tocando ki instrument ku ta, i toch bo no ta adorando. Of tin ora bo ta adorando Señor, sin ku bo mester ta precisamente tocando un instrumento of usando bo cuerdanan vocal cantando. Dus e dos cosnan aki nan ta complementa otro, pero nan no ta dependiente di otro. Y esey ta importante pa nos defini. Berdad nan ta complementa otro si, y esey ta e proposito tambe di djele na final di dia, pero nan no ta depende di otro. E ora mi por ta kisas kantando mes i leu for di ta adorando Dios, òf mi por ta sin ta kantando i mi ta bezig ta adorando Señor. P'esei, enkele nos a tuma, nos ta bai tuma un ratu pa nos definí, nos no ta tuma hopi, pero nos ke definí e ora kiko den lus di Beibel e ora ta alabansa i kiko ta adorashon anto. Pasobra esei ta bai ta nos meta final. Nos kier haciele, nos kier adora, pero nos mester comprende kico e ta. Entonces e ora eh, nos tin cu bai bek e ora na loke ta e raisnan di e palabra riba su mes. Den e caso aki ban pone nos ta bai usa e palabra alabansa, cu constantemente nos ta menciona y menciona. Beibel ta papia di e palabra alabansa den su rais hebreo ku nos ta haña den e Beibel e ora, su rais primario. ta e palabra konosí aleluya. Nos tur ta gusta aleluya. Anto aleluya ta eigenlijk e palabra halal. E rais di e aleluya ta halal, kual ta e mesun rais primario di e palabra di alabansa. E ora si mi ta tuma e palabra aki halal, anto mi ta amplifik'é. Anto ora mi ta bai ripará ku e palabra aki halal ta referí na laga algu bria. Laga bria. Laga algu ku por broma di dje, bo ta gaba di dje asta. Por no tiki por ta den orea di hende un tiki arogante, pero en realidat ta ku e ta referí na esei tambe. E palabra halal ta referí na gaba di algu, broma di un bon manera di algu. Right? E ta e tin di hasi ku selebrá, rejoice, alegria. I tambe ta referí na hasi boroto. Dus, tin su parti di hasi bochincha. Esnan ku gusta tiki bochincha asina aki. Nos hopi bia latino ta hopi konosí ku ritmonan hopi bochinchero. El e tin su rais den dje di palabra halal. Dus no ta problema ora. Nos por ta sierto límite, nos por ta tòg bochinchero, sí. Tambe tin e otro palabra ku ta e definishon di adorashon. Mi kasá ta kompartí. Adorashon ta e palabra di su orígen hebreo, generalmente ta usá di shaha, ta nifiká buig. Dus ora bo ta buig, i esei ta eigenlijk e nifikashon adorá. Pero tambe na griego e palabra tambe ta nifiká mesun kos. Dus buig i duna un sunchi, buig i duna un sunchi, esei ta e palabra ku ta wòrdu usá. Mi ke lesa un salmo akinan ku ta Salmo 46, 10. Pasobra hopi bia e parti di e adorashon ta mustra manera ménos importante òf kisas e alabansa. Alabansa ta manera mi kasá ta bisa, ta hasi bochincha. Nos tur gusta adorá Dios ku instrumentonan i hopi bochincha keseinan. Pero Dios ta usa momentonan di adorashon ku ta mas eigenlijk intimidat, kaminda ku no tin muchu bochincha mas, pero bo ta step over na un relashon mas serka. Anto, hopi bia esei ta un momento ku nos ta para keto i no ta hasi muchu kos mes. Dus, e salmo ku mi ke lesa akinan ta keda den Salmo 46, 10, e ta bisa asina lo siguiente: Sea keto i sabi ku ami ta Dios. Lo mi wòrdu alsá meimei di e nashonnan, i mi lo mi wòrdu alsá riba tera. Dus na e momento kinanan kisas hopi nos ta pará, nos a pone nos trabou abou, nos a pone hopi kos ku nos ta hasi diariamente. Pero e palabra di Dios ta bisa nos kinanan ku e den kietut òf ora nos para ketu nos tambe ta rekonosé Dios òf Dios eigenlijk ta obligá nos un ratu dado momento di para ku nos kosnan di hasi tur dia i para ketu i reflekshoná riba Dios un momento. Anto kiko ta pasa? Hopi bia e adorashon tin haber tambe ku nos konosementu di Dios. Pasobra nos no por adorá Dios si nos no konosé Dios tampoko. Anto e nivel di adorashon ku mi tin ta mará eigenlijk na e konosementu ku mi tin di Dios e ora ei. Palabra di Dios ta kaminda ku duna nos e konosementu di Dios. Entonces, e Palabra di Dios, Skritura, eigenlijk ta e mente di Dios poné riba papel. Entonces, na momento ku nos bai konosé Dios mas, e ora ei mi por tin mas intimidat ku Señor tambe. Amén. Asina mes. Mi ta haña hopi interesante e palabra proskuneo, pasobra e ta referí na buig, anto te na e punto ku bo ta duna un sunchi. Pero e no ta un sunchi manera bo ta duna un ruman un sunchi. E no ta un sunchi manera bo ta duna bo kasá. E ta un sunchi den sentido asta manera ora un kachó ta lembe e man di e doño di e kachó. Dus e ta un nivel di pastor Ildomar dos Santos ta bisa algo ku tòg ta referí un tiki na dje den su último biaha ku el a bin iglesia. E no tin nada di hasi ku loke bo ta risibí. E sunchi ora e doño di kachó ta yega su kas, e kachó ta bira asina kontento, e ta asina asombrá ku su doño a yega, ku su reakshon na djele ta ku e ta lemb'é, e ta kuminsá lemb'é. I hopi biaha e doñonan di kachó no ta take care di nan manera debe ser tampoko. Exactamente. I e kachó no ta wòri Ku esei, e no ta kòrdando será ku e doño a laga e kuminda pa mi atras òf no, i si e no a lag'é atras, mi no ta bai bira kontentu ora e yega. E no ta asina. E ta hasiel di tal forma ku djis pasó ku e ta e doño di dje, djis pasó ku ta e ta e doño di dje, e ta bai bira kontentu ora e mir'é. Anto, nos ta adorá Dios di e forma pasó ku e ta Dios. E no ta pasobra ku el a duna bo algu, e ta pasobra ku e ta Dios. Anto esei ta e nivel di adorashon, di proskuneo, ku mi ta hañ'é frapante, mi ta hañ'é inkreibel. Nos kier yega einan. Nos ta den e kaminda pa yega einan. Hopi bia nos ta kere nos ta einan, pero ora sirkunstansianan bin, nos ta bai tèst si di bèrdat nos ta einan. Anto Señor yuda nos. Awo, awo, boso a trese tres Definishonnan hopi poderoso. Nos a wak alabansa, nos a wak adorashon. Adorashon ta depende di nos konosimiento di Dios, nos relashon ku Dios, hopi importante. I pa mi tin un relashon ku Dios, mi mester tin konosimiento di su pensamentonan, kiko e ta pensa. Dus manera Joel a bisa, su pensamentonan ta bon skibí den e palabra, den e Bijbel Santu. Anto, mi relashon tambe a wòrdu definí den un sentido di proskoneo, dus ku e ta Dios, pasobra e ta Dios, gewoon e ta Dios, mi ta kuné, mi debe adorashon. Bo komprendé? Anto, ora nos wak kosnan manera e parti ta hopi importante pasobra hopi bia nos ta bon ku un hende ora e hende ta bon ku nos. Pero ora e hende no ta asina mes bon ku nos, nos ta kuminsá trata e hende straño. Pero um, nos eigenlijk, den nos aktitut, tin bia ku Dios nos, anto konosiendo e, tin bia nos ta asesina e tambe. Pero si bo wak e definishonnan, definishonnan bíbliko, e no mester ta asina. Pasobra ta na un nivel di relashon kompletamente otro, ku e ser humano eigenlijk mester wòrdu getrain den dje, eduká den dje. E tin ku, um, i ora mi bisa getrain den dje, e tin ku wòrdu formá den dje. So na final di dia, nos ta kreashon, e ta kreador, i nos debe tur kos na dje. Awor, nos ta den un situashon awor akinan di krísis. Nos ta den un situashon awor akinan ku e ta un kontroversia pa bo bai adorá Dios eigenlijk si bo mir'ele mundanamente òf si bo usa bo kapasidatnan humano, bo wak esei bisa, pero dikon Dios ta permití un kos asina aki riba mi? E no ta make sense, bo ta komprendé? Anto e pregunta ta, dikon tòg wèl mi tin ku bai hasi el? Anto ayer òf tantu ayer mi tabata papia di Jòb, kaminda Jòb Eigenlijk a haña el den un crisis, el a wòrdu ataká i despues nos ta wak e atake aki tabata kontra di su proskoneo, alabansa i adorashon na Dios, su kurason puru na Dios. Anto ora ku e crisis aki a dale, dale duru mes, so ta dos gòlpi fuerte el a haña, un kontra di su propiedatnan, su famia i despues kontra di su salud. Bo ta mira kon Job e no a bai abou den derota, pero el a bai abou den adorashon. Anto asta su kasá a bis'el, Hombo, ainda bo ta kana tras di e Dios aki, ainda bo ta bezig ku bo proskoneo? Anto Job a bira bis'é ku no. Juist niet. Acaso ta bon so mi tin cu spera di Dios? O si nan el a vocifera bon cla que no ta cu Dios pa e bendicionnan of ora cos ta bon, pero mi ta cu Dios pasobra e ta Dios. Right? Esey nos por bisa? Amen. Correctamente. Ya, asina ta. Anto, mi ta kere Job a comprende claramente e proposito di su bida. Anto, einan por ta nos tin poco problema, pasobra nos ta pone yen propositonan pa nos biba, pero e proposito principal nos a wordo crea p'e alabansa di su gloria. Juist. Nos a wordo crea pa esei, esei ta loke e palabra ta declara. Antes esei no ta mará na e circunstancias. Dus ni ke circunstancia bai ariba of bin abou, esei no mag strobe esei, right? Korektamente, e no ta, e no ta strobendo. Una bes nos komprondé, nos por di bèrdat komprondé ku nos a wòrdu traha pa e alabansa di e gloria di Dios. Ante ora ei, no opstante e sirkunstansia, nos ser lo pusha nos pa sigui alabá, sigui ador'é. Pasobra nos a komprondé ku ta esei. O nos kier tambe share um, algu hopi, un pasahe hopi komun, e ta hopi komun den nos komo den iglesianan, i asta mi ta kere ku e hendenan ku por ta no a ni bai un iglesia a skucha di djele, ku ta e pasahe di Hesus papiando ku e muhé samaritano, right? Una bes nos bisa esei, tur hende sa, ah, mi sa di kiko, di kiko e, e, e pasahe ta papia kinan. Pero si nos pasa muchu lihé, nos ta perde detayes nan di djede. Anto, nos sa awor ku nos no sa kiko ta adorashon i nos sa ku nos a wòrdu traha pa produsí esaki, ta nos propósito. Pero den e práktika awo, Hesus a siña nos ku nos tin ku ador'Ele, òf mihó bisa e ta buska adoradornan, e akshon, e echo di e persona den akshon, e adoradornan ku ta ador'é den spiritu i den bèrdat. Awor, mi kasá awor ei, i pastor tambe a remark'é awor ei, a papia di e importansia di e bèrdat. E Palabra di Dios, mas nos konosé e bèrdat, mas mihó nos ta adorá. Mas tempu mi pasa den komunion kuné, lesando, konosiendo su karakter, dikon Dios a hasi esei, dikon Dios a hasi esaki. Bo ta konosé Dios, su, su, su divinidat mes, su, su kosnan ku e tene, anto e ora bo ta bai ador'é mas mihó. Pero e ta bisa den spiritu i den bèrdat. Anto ora e ta skirbi esei, nos tin ku ripará ku e ta skirbié ku kleine letters. Spiritu, e ta papia di spiritu di hende versus spiritu, ora e ta bisa pasobra Dios ta spiritu, e ta hoofdletter. Dus E ta bisando Dios ta spiritu, anto mi spiritu, kleine letters, i den mi spiritu mi tin ku ador'é i den mi bèrdat. Dus den loke ta e área invisibel di mi, dus akinan ya kaba mi ta papiando di mi kurason, di mi intenshonnan di mi kurason, kon mi kurason ta na e momento ku mi kier adorá. Anto aki e ta un tema hopi amplio pasobra kinan ya bo tin ku sondia kon e kurason ta, kon mi ta prepará mi kurason pa mi adorá Señor. Anto even dia nos no por bai den e temanan di kurason, pasobra awor ki nos focus ta adorashon, pero ta importante pa nos tene den tene na kuenta ku ora Dios ta buskando e adoradornan aki, e ta buska nan sí, pero pa nan ta den spiritu, dus zòrg pa nos kurason ta in the right place, i den bèrdat, ku e konosementu ku ta karga e ora ei e deseo aki di kurason i ta hib'el na produsí un adorashon na Señor. Amèn. Awor, ki ora nos ta adorá? Ta importante pasobra ku pastor a menshoná awor e Jòb. Wak e sirkunstansia di su bida. Beibel ta bisa ku tur ora bo tin ku ador'é. No tin un ora di dia ku bo ta bisa no tal di tal ora pa tal ora mi ta adorá. No, e ta e ser, dus e ta e yamada di bo konstantemente ora, tòg? Beibel ta bisa den Salmonan 34, 1, nos no ta les'el, pero e ta bisa ku bos tin ku ador'é den tur tempu. Yes. Anto tin un otro salmo ku mi kasá gusta hopi ku ta 63, versíkulo 6. Mi no sé si bo tene por ahí, ne. Ku gusta salmo masha hopi mes. 63, 6. Awo mi kier pa e lesa djis e versíkulo 3, um, 63, pero e versíkulo 6 so. Ta bisa, ora mi uh, kòrda riba bo riba mi kama, Mi ta meditá riba bo den e vigilnan di anochi. Dus aki nos ta wak ku no tin ora. Mi ta gusta ku pastor awor aki, por ehèmpel, ta hasiendo e, e orashonnan.